In the Indian foothills of the Himalayas, in the corner bordering China, Nepal and Bhutan, a green revolution is underway. On these mountains with their terraced fields of rice and tea, no pesticides are sprayed, no chemical fertilizer is spread. Sikkim is the second smallest state in India and the first state in the world to plough using completely ecological methods. Chandra Prasad Bhattarai and his family have been farmers on their own land for generations. ठीक है, अभी इसको तोड़ेंगे हम। सानो भरि पनि होइन नि त यो त। तेरी का Gamasin sa kusa ko. उछल नानी। इतना बड़ा है कि एक ही आदमी से नहीं होगा, ये पूरा 3-4 आदमी लगेगा। अभी ये हार्वेस्ट किया, इसको हम बिक्री करेंगे बाज़ार में, ताकि ये जो सूट है, ये सूट को हम कटिंग करके अर्थवॉर्म को डाल देता है, वहीं से वर्मी कंपोस्ट निकलता है। ये पूरा साइकिलिंग सिस्टम है, कोई किसी चीज़ खराब नहीं है ऑर्गेनिक फार्मिंग में। In Sikkim, violating the regulations on ecological agriculture is punishable by up to 3 months in prison. Chandra Prasad Bhattarai fertilizes his 3 acres of land solely with worm compost that he mixes himself in the traditional way. और इसके ऊपर हमारा जितना वीड्स होता है फील्ड में, वीड को हम जब वीडिंग करता है को ला के फिर इधर ही डाल देता है। और इसके ऊपर जितना गाय का जो मैन्योर होता है, फ्रेश मैन्योर, और ये जो केचुआ है, ये केचुआ को हम इसके ऊपर डाल देता है। ये फिर जो केचुआ खा लेता है, 2 महीने बाद ये पूरा फ्रेश मैन्योर बनता है, जो मैन्योर हम लोग खेती में डालता है। यो तल लगेर नि उसमा लगेर रमभेडा बारीमा तिमीहरू पनि गएर सघाउनु ल आमालाई। हजुर आमालाई सघा ल। सब यो जम्मै ओखा ल, योहरू त्यो झारलाई एक जग्गा राख ल सबै ल। यहाँ बनाउनुस् पहिला, यस्तो बनाउनुस्। In 2003, the government of Sikkim announced a full transition to ecological agriculture in order to foster the economy of the state and to protect the diverse flora and fauna. The farmers would have 13 years to familiarize themselves with the new methods. Now, Chandra Prasad Bhattarai is benefiting from this. जो टोमेटो का वेट होता है, ज़्यादा वेट होता है इसमें, और प्रोडक्सन भी उससे भी और ज़्यादा हो रहा है। अभी केमिकल फार्मिंग गर्दाखेरि चाहिँ हाम्रो माटोलाई पनि मार्दै छ दिनदिनै। एकदमै माटो कडा हुन्थ्यो है, अनि हामीले त्यो उसमा कुनै जोत्दा खन्दाखेरि पनि एकदमै कडा हुन्थ्यो भनेदेखि अहिलेको माटो हेर्नुस् यति मजाको छ, यति गिलो माटो छ है, यति फर्टाइल माटो भइसकेको छ। Since 2015, 100% of Sikkim's agricultural land is ecologically certified. It covers an area the size of Berlin. The 76-year-old farmer and politician Dwarika Nath Sapkota is behind this green revolution. With support from the former government, Sapkota developed a transitional program to help the farmers move from conventional to organic methods. In the beginning, there was really reaction. It is naturally, so people were using a little bit organic chemical fertilizer earlier. See, they were not knowing how much the soil they are destroying. When this lesson was given to them, they abandoned it and they switch over to the organic farming. But it was very tough time for us for about 13 years to complete it in the organic state. First, they focused on raising awareness. Dwarika Nath Sapkota oversaw a team of instructors
that travelled to various sites to educate the farmers. Sapkota also taught them about the health risks of chemicals. When they knew there is a cancer train, they are carrying the cancer patient to Delhi for treatment out of the harassment of the chemical fertilizer they use from their product. So seeing these all examples, our farmer turned their mind, we should leave it and we should go for organic if we want our health. During the transition, the government invested 13 million euros to educate and support more than 66,000 farmers. To this day, in the capital Gangtok, scientists are advising farmers who are having problems with ecological ploughing and planting. This rice farmer is struggling with a caterpillar infestation. खुरचानी का पत्ती कैसा है? पत्ती एकदम बिल्कुल साफ होने करली होना वायरल इन्फेक्शन के कारण है। After the session, the government team drives for an hour across the country to examine the farmers' rice terraces themselves. The leading scientist, Dr. Janak Singh, wants to figure out the type of infestation himself before he suggests how to deal with it. ये देखिए बड़ा है। ये क्या करेगा कि आपका अभी पत्ती मंडे दे करके रोल करके रात दिन में नहीं खाएगा, रात में पत्ती खाएगा ये। दिस इज द राइट टाइम। इसी स्टेज में अगर हम ये स्प्रे कर देंगे तो आपका पूरा का पूरा बढ़िया से कंट्रोल हो जाएगा, अदरवाइज इन्फेस्टेशन अगर बढ़ेगा। To keep away the pests from his own farm, Chandra Prasad replaced insecticides, fungicides and herbicides with a non-toxic insect repellent. He makes this himself from cow urine, leaves and native plants. यसलाई चाहिँ 15 देखि 20 दिनदेखि 25 दिनभित्रमा चाहिँ यो चाहिँ रेडी हुन्छ है। पूरा ये पत्ते को खा लिया है, कीड़ों ने पूरा खा लिया है, ये पूरा छेदा छेदा बनाया है ना। इसलिए हम लोग ये हर्बल स्प्रे हम लोग कर रहे हैं। ये करने से जो कीड़े होता है, ये कीड़े कई दिन के लिए मतलब भाग जाता है और ये 2-3 दिन बाद करते रहना पड़ता है। Natural repellents have two advantages. They preserve biodiversity and save money. पहिला चाहिँ हामीले 6 महिना चाहिँ बेसी चलाउनु पर्थ्यो किनभने यो टाइममा चाहिँ बेसी एट्र्याक्ट गर्थ्यो है र त्यो टाइममा हामीलाई कम से कम 6 महिनामा 4-5 हजार को चाहिँ हामीलाई कस्ट इन्भेस्टमेन्ट थोड़ा कम है, पूरा कम है इन्भेस्टमेन्ट क्योंकि अवेलेबल है, सब घरमै अवेलेबल होता है इन्भेस्टमेन्ट कम्ती छ, हामीलाई फाइदा बेसी हुँदैछ। In their organic education, the Sikkimese farmers are encouraged to not only cultivate rice or wheat so that they can earn more money with more products. As well as fruit trees, peppers, tomatoes and pumpkins are now thriving in the fields of the Batarai family as well. यो तोड ल पल्लो पल्लो बटार बटार अझै बटार तान अब तान्दाखेरि सबै झर्छ। तान यहाँ हेर्नुहोस् अब यसमा किरा पनि लागेको छैन, हेर्नुमा पनि राम्रो छ। अब यसरी सबै यसरी नै फलेको छ। But it wasn't always this easy. When Haramaya Batarai and her husband switched to organic farming, they lost 60% of their harvest in the first 3 years. भोकले मरिन्छ होला भन्नेमा गयो हामीलाई पनि। त्यहाँदेखि उन्नति अब कम हुँदै गयो। अब गहुँहरू भयो हैन, फापर भयो, तोरी, धान त्यस्तै छरिन्थ्यो, लाइथ्यो खाइ हैन। अब छोरा पढेर आइकन चाहिँ यस्तो गर्नुपर्छ भनेर सब्जी खेती लाउनु थाल्यौं हामीले हो। अहिले चाहिँ अब खानु पनि सागसब्जी सबै छ, पैसाको पनि अब त्यस्तो अभाव छैन। Sikkim has successfully transformed its native agriculture. However, they still don't produce enough food for the state's growing population yet. Not everything at the market in the capital Gangtok is organic. तो ये आपका ऑर्गेनिक है,
ये ऑर्गेनिक है, ये रेडिश ऑर्गेनिक है। गाजर आपका ये हमारा नॉन ऑर्गेनिक है, ये कोल्ड स्टोर वेस्ट बंगाल से आता है। कुछ महीना यहाँ पे ऑर्गेनिक सिस्टम चला था, वो जो है वो कस्टमर का नीड्स फुलफिल नहीं कर पाए यहाँ का गवर्नमेंट ने, ठीक है। तो उसके बाद में कितना आइटम यहाँ पे उत्पादन नहीं होता है। The next challenge for Sikkim is to make ecological agriculture even more sustainable and profitable. This is the task of the SOFDA, Sikkim Organic Farming Development Association. Rinzing Bhutia, the Minister for Agriculture, and his team are working on a statewide strategy. In the meantime, They are basically marketing it locally within our own state. Now we have to look forward to exporting it outside. With their efforts, the second smallest state in India is inspiring countries beyond the national borders. We've been receiving a lot of requests from other states and other countries to share our experience with them, share our knowledge with them. In fact, just a couple of weeks back, we received a request from the government of Sri Lanka. Now Sri Lanka wants to go for organic farming. Now we want to export both the concept of organic farming as well as our produce also. ऐसा काटू कद्दू तल जाउँ भनेर नि अदुवा तस्नु यहाँ छ पिरो चाहिँ लातो बहुत अच्छा हुआ दामी। Sikkim only makes up 0.01% of all agricultural land, but it has been a pioneer on a radical path. Will the more densely populated Indian states and the international community follow this example?